tom no, peb nyob tom, peb tuaj txog Xeev Khuam no, peb nyob tom tuaj txog lawv tab laj. No yog lawv muag khoom. Muag zaub ntau tas lawm. Saib lawv muag dab tsi na. Lawv muag ntses, ntses na qhov no, qhov no nws coob qhov no. Nws coob kawg lawm qhov no. Tab laj no nws coob kawg na. Yuav pes yug, yuav txog Luam Npas tuag tag os. Tom no, no lawv muag zaub na no na. Mam coj nej saib tom ntej no, tab sis ntawd neeg coob tshaj plaws lub tab laj no. Muaj Hmoob muaj Dom muaj Nplog tib si na. Coob tiag tiag na. Saib cov no lawv muag ntses, muag ntsuag, muag kua txob, muag zaub, muag xub xua na tej no na. Sab tim no lawv muag xim lus no na. No neeg coob tiag na. Lawv tab laj no lawv pab lawv muag txhij muag txhua na. Tej no lawv muag tsawb, muag taub, muag txiv noj. Muag ub muag no na. Thiab, koj tuaj mus yuav dab tsi os? Yuav zaub los? Cov pas daj. Cov no lawv cov hmoov ntxwm na. Thiab, koj puas nqhis qhov toob mas? Txog kiag lauj, yuav qhob noom no qav. Nqhis cov twg? Cov no yog mov, cov ko lawv muab tsis ua qav. Cov ko tsis haib. Cov no haib dua thiab yom. Pob no, tau ib leeg pob no ho. Kuv pob no. Au cov twg au cov ntawd. Neb xaiv mas. Nyob tom xaiv qhob noom mas. Muab nyiaj thiab. Ib pob 5000 na cov no na. Nyob sab no saib tod neeg coob kawg. Tab laj no na. Pais koj qav, pais koj na. Pais mas. Neeg coob tiag tiag. Tuaj yuav tsis tau tsi, yuav tau kiag ob pob qhob noom no. Kuv nrhiav yuav xwb mas. Nrog koj tij laug them kiag. Peb noj kiag hauv tsheb los. Lawv muag ntses, ntses thiab nqaij ci, nqaij ci, nqaij ci qha. Cov no, yuav ib tug qaib. Neb puas nqhis qaib thiab? Neeg coob tiag tiag li. Tsaus nti xwb, sib txis qev xwb. Cov no zaub siav na, yuav dab tsi thiab? Yuav cov twg? No qaib, qaib ci na. Qaib ci no. Ib tug thiab na. Qaib vom ib tug li cas? 60 a? Qaib laj as. Qaib laj los yuav na. Yuav peb koj na. Tus 50 thiab. Qaib phas. Ti kawg na. Ib tug ib yam. Tus 50 npaum dais as? Npaum dais as? Koj tsis yuav mov na. Muab rau lawv mas thoj no. Pais nyiaj os. Lawv hu tias los lawv muag ntxwm, los rau lawv muag zaub tab laj coob tiag, neeg coob tiag tiag. Fawm xeeb, yuav fawm xeeb. ຕາມທີ່ຊື້ເປັນ ຊື້ໂລເທົ່າໃດກະນີ້ ໃຫ້ເປັນໂລຫວາ ຫຼືໃຫ້ແນວໃດ ໃຫ້ໂລເທົ່າໃດ 7000 ອະ ເອົາ ສາມ ເຈັດ ຊາວເອັດ ສາມ ແປດ ສິບ ສິບ ເອົາອັນ 4 ໂລໃຫ້ແດ່ 5 ໂລ 35 ແລ້ວໃຫ້ເຜື່ອສອງ ອໍ ໄດ້ ຖ້າຕໍ່ຢູ່ເປີດສຽງຂອງນອກນະ ເຮັດ ໜຶ່ງ ເກົ້າ ອີກໂລຊາພາ ອີກໂລຊາພາ Neb puas yuav a? Los kuv yuav 5 โล, neb puas yuav a? Koj yuav 1 โล los? ອັນນີ້ 5 ໂລແມ່ນລະ ແລ້ວເອົາອັນ neb yuav ib leeg 1 โล los? Neb mam tso taag haj. Kheev hnub neeg haib npaum dai mas me. ຂອບໃຈຫຼາຍເດີ. ຄູ່ລະ 2 ໂລ. No phở Xiêng Khuang na, yuav mus noj Luam Npas. Nyiaj kuv muab 50 phav lawm, ces kuv li, tus ni 35 no, 35 phav no. Tshuav 15 phav. Ob los. 21 phav. 21 phav hauv kuv tshuav 15 phav, ces neb mam ntxiv tau mas. Peb los, peb los ces xam tsis xaum es mas, 21,000 mas, xaum pham no me no, xam los xaum pham no. Tshuav 15,000 neb muab ntxiv. 15, koj mus txiv nyiaj. Ua ha. Tsis muaj nyiaj me, tsis muaj 5,000 koj ne, twb txhua ne. Txhua los? Muab 25 ntxiv. Neb muab, kuv twb tshuav 15 hauv ne. 15 muab 25 ntxiv yog. Tshuav qhov no los? 25 ntxiv yog. Twb yog tshuav 15 ne. Kuv hnab hnab no, nqa hnab, sab ne. Peb tab tom los tab tom pais tsheb na, qhov no tab tom pais tsheb na. Mov ua noj ne ntag. Txaus, tsis txaus mas yuav mov ntxiv xwb mas. Yuav mov 5,000 ntxiv npaum yom, los 10,000 ntxiv npaum. Yog, pais los koj, sab nraum koj, sab nraum koj lawv muag koj. Ntawm koj na, ntawm koj na, lub pob tawb khwb koj na. No, yog koj qhib saub. Tuav hais, thau nyiaj qav no. Hnub no koj tej laug nyiaj ntau lawm txhob txhawj. Tsis muaj nyiaj 20,000 thiab. Thiab. Nyob qhov no tos koj thiab. Muab fawm los nqa mas. Neeg coob tiag lawm tab laj na. Cov muag li cas los muaj tag na. Noj tiag xwb pom. Tab tom los pais. Tab tom los mus tsheb no. Laib, nqa pais. Peb tab tom tawm los mus nram tsheb na. Fawm no luam hoob npas, luam hoob npas tsis muaj, fawm xeev pom. Tua li cas? Tua nyem lub no dua.